dost û dişminê xwu zê yewbînan nîya. Ti qawî Homey tenê dişminatî bikir, Homey Teala tu yî pîya bibi cehennem, wellahî nêken. Ene ay ra xwu rê yew mintiqa wa dişminê tu bibo. Ew dişmin ti ezabê Homê ra bixelesno. Mintiqa ezabê Homê wa yew dostêkê tu bibo. Wa ew dost, çimkî Homay Teala dostî xwu, dostî dostî yî benê. Walakin ti dostî yî, eno wi jî dostê Homê, ti jî benî dostê Homê. Ma ênka kam dostayî bi dostanê ma rê bikir dostî mo. Kam dişminatî bi dişminî ma rê bikir dişminî ma. Ena ay ra. Bi dostê Homê rê wa dostayê tu bibo. Ki ti jî benî dostê Homê. Belkî ti nêşkenî zeyê Homê dostayê bikirî. Lakîn ti eşkenî yî do dostayê bikirî. Dostayê rehet memnun beno. Lakîn Homê Teala dostayê zaf çetin o. Merdiman zaf îmtihan keno. Merdiman îmtihan keno. Heta ki yew çîkî çirîkayî di merdiman di nîmano. Dostanê xwu zaf çî îmtihan keno. Heqîqet vejeno meydan. Bi enwaê ezaban, bi ezabê felaketan îmtihan keno. Hela dostayê xwu di sadiq o weya sadiq nîyo. Xwu paşa erzeno nêerzeno. Çira Homay Teala von. Merdim esto, ya'budullahe ala harf. Yew terefê Homê rê îbadet keno. Eger bi îbadet misilmanê xwu di kar menfeet vîno, dewam keno di misilmanê xwu di. Wextê di misilmanê xwu di zerar ziyan dî, xwu paşa erzeno. Çira zerar ziyan dî? Ewa zerar ziyan dî dînî xwu ra agêreno. Dînî xwu ca verdeno. Allah! Ino Homa Teala vano, ew merdim wextê dînî xwu ra agêra, ti zerarêk nêdano Homa Teala. Xesire dinya wel axire. Ew merdim dinya de xesaret keno, hem di axiret. Ina ay ra dostayê Homê zaf çetin o, her kes nêkeno dostayê Homê vato. Homay Teala her kes nêkeno dostê xwu. Heta xalis nêbo, sadiq nêbo, nêkeno dostê xwu. Lakin dostê Homê Teala her kes keno dostê xwu, çira însan o. Keno. Ê wextê ti bi dostî, dostî, ti bên dostî. Ti ki merdim estî, ti dostî ti nîyo. Ti nêşkenî dostayî tede bikî, wî nêşkeno ti. Lakin ti dostî ti dostayî keno. Ti bi xatirî ay dostî xwu yî erişkenî dostî xwu. Çira? Eno dostî dostî tu, bi dostî tu. Eno dişminî dişminî tu, bi dişminî. Ena ay ra dîqet bikerin. Eno ser vindirê. Eno ke misilmanan eno wezîyet xerepneno. Misilmanan pê enî şekil de şinî hîlak. Merdim esto misilmane o. Îtaê Homê keno. Îtaê Peyxamberê Homê keno. Nimaj keno, taet keno, berneno keno. Lakin wexto ame xîretî dîn, ame xîretî şerîetî dîn, xîretî Homê, o şino kan, qabî xatirî dostî xwu şino beno dişminî Homê. Bi dişminî Homê dostayî keno, yê di gêreno, yê di dostayî keno, xîretî anceno, mêlî keno. Malê xwu, çî xwu di rayî di dano, o zeyê keno, her çî xwu dano ci. Ma vînenî. Lakin hecî û malla û şêx û salih û lakin menfeetî dinya yî ano hêtî keno dostî dişminî Homê. Keno muhibî dişminî Homê. Keno xîretkeşî dişminî Homê. Dana felaket dana ma misilmanê zaf ma bena şekil ma kemo xerab keno. Ma dişminê Muhammed xwu mistehqê ezab Homê kenî. Ay kutikano jin ezab yê vînenî şinî halbukî. Ino dîndar û misilman û lakî va dîndarê misilmanê xo bi dostayê. Bi dostayê yo minafiqê ki emelê xo zahir keno. Ina ra pir kerê. Wa birê şima, pî şima. Wa birê lajê şima. Wa birê şima bi, wa eşîrê şima bi. Sehabî bêna şekil resê saadet. Pî xo qebul nêkerd. Pî laj xo qebul nêkerd. Laj pî xo qebul nêkerd. Bira birê xo qebul nêkerd. Merdim eşîrê xo qebul nêkerd, yewbînan kişt. Mus'ab bin Umeyr pî xo kişt. Qabê Homê. Qabê Peyxamberê Homê. Ina ra lajê Hezretî Ebubekir Sidîq vejya meydan. Hezretî Ebubekir Sidîq kalmê xo guret va ez şina. Ya Resulallah, Mus'ab, Peyxamber va ti şinî ça? Va la laj mi ûno meydan wazeno, muşrik o. Heqê min ez gere ewil yî bikişî. Heqê min o gere ez yî yewbînan bikişî. Bawê çoy nêberd. Peyxamber va sebir bik. Laj tu beno misilmanan, qarış mebe. Homa îman dan laj tu. Meşo, meşo, mekiş. Enî mizgîn da Sidîq Ekber, Sidîq Ekber ba nêvindet. Heta ena mizgîn nêguret, nêvindet. Ina ra Musulmanê, mumin, sehabî bi ew şekil resey saadet, resey selamet. Çira? Homay dara merdim îmtîhan, tecrube keno. Hela merdim dostanê xo rê îtaat keno ya Homay rê keno? Allah! Merdim dostanê şeytanî îtaat keno ya dostanê Homay rê keno? Merdim beno embazê dostê şeytanî ya beno embazê dostê Homay rê keno? Xîret, dîn Îslamê, Peyxamberê Homê anceno ya dişmenê Homê anceno? Ina bena şekil ma îmtîhan kin. Eger merdim îmtîhanê xo nêda riswa beno. Ya Rabbî ti ma bi dostayê xo, bi dostayê dostanê xo ezîz bikirî. Bi xatimê ma, ganê ma wextê genî, bi dostişê dostayê xo bî. Dostayê dostanê xo bî. Ma bikî dişminanê xo ra. Bikî dişminanê xo ra. Wextê ma mirenî wa buxz edawetî dişminanê tu qelbê ma de bo. Ê nefretî ê yin di qelbê ma de bo. Ena şekil ma bêrî huzurê tu. Ma tu ra hes kenî. Dostanê tu ra hes kenî. Tu ma rê nesîb nêsa. Xeberê mi bikirên. Eger ma in dostanê xwu nêerzî, ma in putanê xwu nêerzî, ma nêbenî muminêk sadiq. Heta tu in putan nêşî, tu in dostan nêerzî, dûr nêşî, wellahî tu nêşkenî rayê hîdayet bikî. Wellahî tu nêşkenî Homê rê dostayî bikî. Wellahî tu nêşkenî Peyxamberê Homê dostayî bikî. Wellahî tu nêşkenî xizmetî şerîetî Homê bikî. Çira? Dostî tu benî mane. Tu xapînenî eger dostayê tu yin de bibo. Ena ra tehlike o, şima heta ena tehlike ra xwu muhafize nêkirî, qerar nêdî, wellahî şima îmkan çin, îmkan zeman tu merdim bibo, bireso selamet. Çira? Duşminê Homê zaf. Dostê duşminê Homê zaf. Dostê duşminê Homê, malla estî, şêx estî, sofî estî, hecî estî, pîr estî, pêr dostê duşminê Homê. Ena ma şima zê ma ena dûr şêrî. Ma dostî yin nî. Ma wextê sadiq bî, Homay Teala her çî dost. Homay Teala duşminanê xwu bi ma dano pelexnayîş. Amîn, amîn, lîllahî. Çira Homay Teala dost û duşminê xo zê yewbînan nîyo? Ti qawî Homay tenê duşminatî bikî, Homay Teala tu yî pîya bibi cehennem, wellahî nêken. Ene ay ra xwu rê yew mintiqa wa duşminê tu bibo. Ew duşmin ti ezabê Homê ra bixelesno. Mintiqa ezabê Homê wa yew dostêkê tu bibo. Wa ew dost, çimkî Homay Teala dostî xwu, dostî dostî yî benê. Belkî ti dostî yî. Eno wi jî dostê Homê, ti jî benî dostê Homê. Ma ênka kam dostayî bi dostanê ma rê bikir dostî mo. Kam duşminatî bi duşminî ma rê bikir duşminî mo. Ey! Ena ayna.